sara wiadin agama katureksain prasida ngaonang karajegan NKRI. Antuk punika tokoh agama kabuatang mangda masikian ngarepin pikobet puniki. Sakadi punika kabaosang Ketua DPD KNPI Bali, Nyoman Gede Antaguna. Manut Nyoman Gede Antaguna, krama Bali kabuatang mangda setata tangar santukan majanten setata wenten sane madue pamikayun kaon ngawigunayang pabinayan agama wiadin parindikan sara sajeroning ngaonang karajegan NKRI pamekas ring Bali. Antuk punika kabuatang makudang-kudang pangupaya ngluputang parindikan kaon sakadi punika. Silih tunggilipun wantah antuk nedunang tokoh-tokoh agama, mawinan kawentenanipun prasida trepti, napi malih samian agama majanten nuntun kramaipun mangda santi. Dengan masyarakatnya yang sangat nerima. Jadi kita sangat welcome dengan pendatang. Ini sudah bukan rahasia umum lagi. Itu kenapa tourism juga menjadi kunci keberhasilan bahwa wisatawan merasa nyaman di Bali. Oleh karena itu, begitu ada isu tentang agama, yang sangat beresiko, yang kemudian jika tidak kita lakukan upaya-upaya apa, yang aktif, yang melibatkan para tokoh-tokoh agama, sehingga bisa memberikan pandangan-pandangan yang sejuk. Karena memang sejatinya agama itu mengajarkan kedamaian, itu kita paham benar. Cuma karena adanya beberapa oknum, adanya beberapa, apa, orang-orang yang memang tidak menginginkan keutuhan NKRI, adanya kemudian pancingan-pancingan yang disikapi dengan responsif. Nah, ini sebenarnya yang harus kita waspadai. Nyoman Antaguna ngwewehin krama Bali setata nyanggra becik majeng pangrauh krama pendatang. Sangkaning punika wisatawan rumasa degdeg jenek ring Bali. Majanten banget kapariselselang yening wenten nganggen agama sajeroning makarya biuta wiadin parindikan kaon tiosan ring panegara puniki. Agus Sudiatmika.